Hing khe takhu rao chung nailai na, bo khe keha Purbo Sorbung, jara panchayat committee tongnai rao, ba secretary, ZS, abo dei khe ye brao para para ka ye service khemo se. Hing khe kma mai ya, service bolte kma mai ya tong, nini toi kroi, ho kroi, ongmo rao brao naichom ye, spo spo mai ya kho hing ye soilai ye brao chihlaimo ni video se, are bo ye ang pho khroh khe malai phi mi brao berai tongmo, are bo kma kma brao ni thing yo demand khe phi tong brao le, hing ye panchayat committee rao no demand khe phi tong hing ye ang khroh khe souh bo ye brao no video lamo se, are mi takhu rao mkhu rao, brao tre tre chini jati rao ni zaga rao le brekhe khe yag tang. Purbo Sorbung, Amarpur Gumoti district bsing yo le brao keha panchayat bsing di yo brao survey khelai ye sunglai pai jao chini Tiprasa rao no, Jamatia, Reang, hing khe Gurpai pho tong ou, pah bai mile ye tongmo zaga se bo Purbo Sorbung khe. Are bo ye brao keha panchayat committee ni ong ye chini Bru rao, hing khe chini Tiprasa rao pho tong ou, brao berai ye soi lamo ni ba brao no sung ye demand khe tnangmo ni kaukma rao se bo le nrao nailai nai di takhu rao. Tabo bsai no pho se, ase bsai pho se. Bsai no khe thai ni se le guro no. Bo ya se ma se. Mobile number. Bole. No simo kagos pho se to. Chung simo kagos tong khna le sa. Bro no dalo te o, dalo pho te o. Sle gru man khe. Bro no khe thai bro, dai to spo. Bro ni pai su ya khe ba. Chung ma khe mo no la da tong. Gure se ma khe kha. Problem to sadi. Miyan rao, mani baoh ye asa brouh gbangma khe bere nai nang mi sa nrao ni mkhu dei yo sa khnari kha di nang mani baoh ye berai mi. Bo zaga le kma zaga phi. Joto no gara chini jati ni channel no khakchang ou. Ma hing khe chung tini ma guraimo ni karon khe chini Purbo Sorbung panchayat ni under ni chung keha service no ha. Ma hing khe buktui poribar wo bisi kuh kroi ong tong. Toi ni problem de, na current ni problem de, na lepti ni problem de, nouh huh ma bikhe ong tong, bodei ma rao no chung no official babe daito ri yagmo ni karon wo, tini secretary phaima kau tong ou, secretary block wo samung pai ya ni karon wo chung bai pal uposthit tongmai ya, are mo ni chung no thanng di hing ye ta chini GRS tong ou, GRS no loge tui ye chung ma guri lai ou. Hing khe, nrao khe, buktui panchayat ni ong ye nang ar khe berai phi? Chung Purbo Sorbung panchayat, block khe Omorpur, district Gumoti. Hing khe je chini Tiprasa rao ba chini jati rao, tini yo toi ma nung ya, nouh wo chung social media rao pho, hing khe nouh kroi, hing khe, ma chá ya ma nung ya rega rao, bodei khe rao khe kroi hing sa tongmo le, nini mkhu di le ma hing sa nai? Abo to sa nai, bo to je birodhi khe tongnai rao to samai ou, jesuh mai pho to, brao to mai mi hing pho sa ya ong nai, mane jara mai tongnai rao to pho nai di, ma mai ya tong nouh pho joto protiti poribar wo chini Bru ni hing ye, chini PTG yo je jara Bru ni hing ye, PM jonmo ni theke pho joto poribar wo to, o to poribar kta to mai ya kho no, poribar kta no pho buskang pho nainai khe taklai pho, oko service chole pai ye ta oko rinai hing yo sa tong ou nouh pho, hing khe abo ni karon no taoh toi bukti yo problem taoh to watoi somoi, ako buskang to watoi nung nai, watoi ni pore pho satung phaiphi nai, are ni karon wo taoh wo toi crisis, toi rao no pho chung, bini poribar wo toi rao brekhe ong tong, supply tong pho nini pipeline kroi de ong tong, hing khe nini kau khe, keha poribar, bini pipeline chong tong ha, abo rao no chung thepa ri ma, abo dei ma rao no tini service ma khe ou chung. Hing khe taoh buskang ADC wo to, chung vote phainai ha, abo dei khe ye hing khe, motamuti taoh wo je chini Tiprasa rao ma chá ya ma nung ya ongpai tong baoh ye, joto no bkha wo sorkar pho slái de naimo cha kha hing de choungpai tong kha, abo rao to samai ya, janja ni bkha tong mi, hing khe nrao ni keha mkhu dei ye le chini ADC elaka rao wo le sbo no sorkar khe ni mchu, nrao ni mkhu dei le sa sa khnari khe le. Bo to si ou, bo to chung to kma, bo to tini to official babe chung phaimo ba, rajniti dol wo chung sa ya, kintu are pho no, ako je sorkar, je apatot je sorkar, BJP sorkar chini Bharatiya Janata Party je, ako je cholemo, aboro ni je brao ni naihoihmung, je uaingsouhmung, bo to kaham no, mami khe to jesuh tei sa di no, mai ou, nouh pho mai ou, tui pho mai ou, mane krungha krungha zaga to lama asuh hathái khe rao pho lama pho chung soling nang khe soling pho kheri tong ou. Bsing yo khe eko tre buskang pho tre chung abrei mo no chini je bo sorkar no naisuhmo kaham khe naisuh ye chung buskang pho chini bo BJP sorkar no pai ri khe se chung buskang pho unnoti tre tino thanngmai nai hing ye chung uaingsouh ye, ye taoh pho abo keha samdei keha kongdei khe chung bo lama khe chung tang ye samung no success khe ye chung khe man karon no BJP sorkar no chung naisuh ye marilai nai, manang khulai nai. Je uskang pho purbo sorbung wo, nrao ni purbo sorbung wo keha knoi samo mkhna mi nouh rao mai ya khou, hing khe tui rao souh ya khou hing hingmo rao le, nrao le sisi nrao le keha purbo sorbung ni tangphlainai ong tongnai dei yo. Bo to khongha khongnoi to mai ya khou pho tongmai ou, ta sa di, ta sa pho to sa, je rinchu pho chini bru to, odei khe document kroi pho tongnai khna, bono ration card kroi pho tongnai, Aadhaar kroi pho tongnai, Aadhaar mili ya, hing khe kono thanngpai, eko maipai pho mai ya thanngnai, eko thanngnai amal, CPM amal rao wo, bini job card jodi maipaimo khe ka tong khe chung abo no to rimai ya hong ou. Mami khe bung no bono ta khe be buskang wo ri man ba chung chesta la tong chini sorkar pho no. Hing khe tini yo nrao survey khemo hing hingmo le bukti bukti para khe phi ya la sa? Ja chini purbo sorbung ni ong ye jang Birkumar para, phaiha, o jang Indra Kumar para, Jontro Kumar para, hing khe ta ajang ni phaiphi ta Ruturai para souhphai ha, Asa Chondro thanngnai, chung ta Asa Chondro pai khe, aro bo khe tha khe tini sa to pairi no ma tong ra nai. Hing khe takhu nini snimung khe? Ang khe purbo sorbung ni keha booth ni in charge ni hisabe yo samung tang tong ou. Mane, aini mung khe Robindro Reang, apa ni mung khe Sachindro Reang. Khakchang ha.